Yuav tsis nug koj hlub leej twg ua ntej ntsib kuv. Yuav tsis nug hauv koj lub siab khawb leej twg cia. Hnub no tau los hlub koj, muab koj nyob nrog kuv xwb txaus, tsis thov koj hlub ntau tshaj no. Yuav tsis nug tias vim li cas luag thiaj tso koj, tsis xav paub tias vim dab tsi koj thiaj tso luag. Hnub no muab koj nyob nrog kuv, muab koj hlub li no xwb txaus, yav tom ntej cia nws raws txoj hmoo. Xav kom kuv yog tus koj hlub. Nyob zoo no nej ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj no, kuv thov tshaj xov xwm rau nej tsoom Hmoob sawv daws kom nej tsis txhob sib sib ceg na. Nej cov Hmoob no es cas yuav tsis paub li, es yuav sib ceg ua nqaj ua nqug thoob plaws txhua qhov chaw nyob hauv lub qab ntuj no li. Kuv los zaum no twb yog kuv hlub nej cov Hmoob kawg li na, kuv thiaj tsis tom nej ib tug li na. Kuv los tom mab tom suav xwb, kuv yeej paub tias nej txom txom nyem li, hlub hlub nej kuv thiaj tsis tom nej li. Kuv tsuas los tom luag lwm haiv neeg tawv dawb tawv daj tawv dub xwb na, kuv twb tsis tom nej cov niag Hmoob ntawm nej li na, es nej tseem tias kuv tsis hlub nej. Kuv hlub nej tshaj plaws li na, kuv twb tsis tom nej ib tug li, nej yuav tsis txawj sib hlub nej li nej cov Hmoob no na. Tseg no txoj kev nej sib sib cav sib ceg ua plaub ua ntug na, kuj sib hlub sib pab lawm me. Es yuav mus sib cav sib ceg ua luaj li no, leej twg yuav pab tau nej? Kuv pab nej ces kuv pab nej li no lawm xwb lauj. Tam sim no lawv muaj Facebook muaj YouTube, nej kuj siv tej no los mus khwv nyiaj khwv txiaj los mas, es nej pheej muab coj los sib cav sib ceg ua plaub ua ntug xwb. Ib pliag lwm zaus kuv los kuv tsis hlub nej kiag li, tab lwm zaus kuv muab nej tom kom tag ntag nej cov Hmoob no na. Es cas nej yuav tsis txawj sib hlub kiag li nej cov Hmoob no na. Kuv ho hais nej kuv taub hau hle tawv tas li lauj. Kuv tsis pom qab nrog nej tham li lauj nej cov nyuag Hmoob no na. Muab kuv taub hau hle tas nej saib kuv lub hlwb no na. Kuv lub hlwb tuaj pom nyas li no xwb, yog kuv xav muab nej tom ces kuv yeej muab nej tom tag puag ntxov lawm. Kuv hlub hlub nej kuv yeej tsis tom nej li na nej cov Hmoob no na. Es cas nej yuav tsis txawj sib hlub sib pab kiag li, tseg no nej txoj kev sib sib cav sib ceg. Zaum no kuv pom tau tias nej txom nyem kawg, kuv tsis thab nej tsis yuav nej ib leeg kiag, kuv thiaj tso nej sawv daws dim dawb li no na. Lwm zaus yog nej tseem tsis tseg thiab kuv los kuv yuav muab nej cov Hmoob no suab kaum du lug coj mus kom tag, muab nej tom kom tag, nej saib tsis tau sib sib cav sib sib ceg nyob rau lub qab ntuj no. Nej cov nyuag Hmoob no es tseg na, nej saib kuv cov me nyuam ne coob npaum no nyob pw lug li no xwb lauj. Cov me nyuam no yog kuv xav tso ces muab nej suab kaum ces nej tu noob ntag nej cov Hmoob no na. Es txhob sib sib ceg lawm, nyob sib hlub ua kwv ua tij sib hlub ne. Kuv saib kuv pab nej, kuv lam phem phem no kuv pab nej me nyuam coob npaum no lauj, kuv pab nej me nyuam na. Kuv yeej tsis pub lawv sib ceg li lauj, tsuas peb los tsim kho neeg ntiaj teb, peb los tom cov neeg kom cov neeg ho ntshai thiab tej no xwb na. Kuv twb qhia kuv cov niag me nyuam me npaum no twb tsis tom nej li na, es nej yuav mus sib ceg tag npaum li nej, yog nej tseem muaj teb muaj chaw nej tseem mus ua ib rooj plaub rau lwm haiv neeg ib yam li kuv, kuv yuav los ua nrog tib neeg no ntshe nej yuav tsis sib tom nej tuag tas. Tseg no txij hnub no mus sib hlub no nej cov Hmoob no na. Muaj dab tsi los yuav tsum sib hlub mloog tus coj hais, kuv cov lawv twb mloog kuv na, es nej pab no nej tsuas tsis sib mloog li nej cov Hmoob no. Nyob zoo nej nawb, sib hlub lauj.